Ketersediaan bahan kebutuhan pokok di Banjarmasin jelang perayaan Natal 2021 wan Tahun Baru 2022 masih tercukupi. Persediaan bahan pokok nang kaya hintalu, daging ayam potong, daging sapi, gula pasir, hingga minyak lamak masih aman di tingkat eceran maupun pasar tradisional. Persediaan bahan kebutuhan pokok di Banjarmasin jelang perayaan Natal 2021 wan Tahun Baru 2022 masih tercukupi. Persediaan pokok nang kaya hintalu, daging ayam potong, daging sapi, gula pasir, hingga minyak lamak masih amat baik di tingkat eceran maupun pasar tradisional. Kepala Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin, Ihrom Muhtezar, wayah ditakuni Prima TV, Kamis 9 Desember 2021, mamadahakan, jelang perayaan Natal 2021 wan Tahun Baru, bekerja sama dengan Dinas Perdagangan Kalimantan Selatan, Disbuna Kalimantan Selatan, wan pelaku usaha lainnya di Banjarmasin, akan melakukan operasi pasar wan pasar murah nang menjual berbagai kebutuhan pokok dengan haraga lebih murah dibandingkan haraga di pasaran. Menurut Ihrom Muhtezar, walaupun persediaan kebutuhan pokok wayah ini masih aman, namun kada menutup kemungkinan haraganya menjelang Natal wan Tahun Baru nanti mengalami kenaikan, dikarenakan permintaan akan meningkat. Namun wayah ini, ujar Ihrom Muhtezar, haraga bahan pokok nang kaya daging ayam potong masih di kisaran Rp24.000 sakilonya, hintalu Rp23.000 sakilonya, daging sapi Rp135.000 sakilonya, wan haraga minyak lamak masih di kisaran Rp18.000 sampai Rp20.000 salitarnya. Tetap masih aman untuk harga daging, ayam, telur, bawang merah itu masih stabil, masih di bawah harga tertinggi dari yang ditetapkan oleh pemerintah. Tapi kemungkinan akan ada kenaikan nggak, Pak, kalau permintaan meningkat mungkin di pasaran, Pak, jelang Nataru, Pak? Harapan kita tidak naik ya, walaupun naik tapi tidak terlalu signifikan sehingga masyarakat masih bisa membeli kebutuhan pokok tersebut.